alright ke mkhulu nje ngintobana usisho kwi first starting lineup yakho intobana wena you prefer intobana umthethwa ibe nguye phana ozawuclean pha ku Kaizer Chiefs kula defend. So kwesami starting lineup umna I prefer intobana ndibe naye uPeterson. uPeterson purpose kwepali bese uDotley njengoba ingathi ke ukuthi hayi ukhona ini ya ibe nguDotley bese uDotley yena ibe nguye noMiguel. So nje intobana inguye noMiguel i-right back nguSolomon and then ngapha i-left back nguShinga. Alright. So nje intobana ingushinga phambi kwakhe yena uShinga I prefer intobana ndibeke uVilakazi. Okay. And then nje intobana inguVilakazi bese the dirty job ndifuna la combination ye Maritzburg kunye ne ndibeka uNdlovu. Ndithi Ndlovu ndithi Mabuwa. Bese ke ngoku nje intobana ndithe Ndlovu ndathi Mabuwa uVelebhayi. Ngikipsela uVelebhayi then ke ngoku ndiyazi ba phambili ndino Debrizi ndino Silver. So aba bantu abaya boy2 oyi1 wabo ngulo ndifuna intobana makahlale nama defense. Omnye ngulona ndifuna intobana yena makahlale makhwa ngama player amabini. Uyi1 kumuntu ofanele kuba wenziwa lonto leyo nguDebrizi ngoba uDebrizi uyakhona ukubaleka. So uVelebhayi naye unaso esaspeed and then ngapha uVilakazi naye uyakwazi ukubhitha iplayer and then naye unazo ezakiller passes uVilakazi ngoba unelihlo. So yena it is why ndiprefera yena kunento bana mandi prefere umntu Shabalala uSirino uLilebo. So yena is still young and yena usenalanda into bana andifuni ukuluza njengento bana seke simbone xa iluza iChiefs uyakhala umntwana ngoba uyathi into bana lento lena I feel it into bana le into andiyifuni. So mna ndiprefera yena phaya. Then ke ngoku when it comes to i-reserve uSirino ukhona obviously soba naye uKwinika ukhona and then ukhona uvuma. Please remind me uthe central defense yakho ngubani? uDotley ndiqola ubala uDotley kanti voice bini nguDotley noMiguel. Okay. So uDotley noMiguel yena uMiguel eyona nto endithandayo pha kuye into bana yena simconvectile ngoba lamntu ebedlala i-center midfield. Okay. And then mayifika apha eMzantsi yamconvect iKaizer Chiefs into bana ayoba yi-defense straight. So la ndawo kaNongomashe la ndawo yabo Katsande la role ebeyidlala le elizweni lakhe ngoku thina sifuna into bana makahlale indawo eyi1. So yiko ke nivele ndaconvecta yena into ba no makahlale pha esenta udlala i352 wena. Okay. Andiyakuva but yazi okay ungixolele ngokulento ne sihle bhuti wami ne nafuna ndiyazihlonipha and ungathathi kuba kodwa ke ungixolele ngathi ndiya object. I-problem yazi man support esihamba why ndi prefer players who are good ball players ne xa udlala sometimes xa udlala with these small teams some of them they opt for a low block. You understand the low block sihlale emva nesidefend yabo xa zizange low block ngoku you'll have players that they will end up being zingabu productive. Those example uDupreez xa iteam idlala low block uDupreez awe ukuthi akakho productive abiko productive because uDupreez kaloku la player idlala ngespaces baleka. So that space ubaleka zikho ke ngoku yebo. Then you go with uland uVelebhayi nathanda ubaleka. So iteam ka idlala nge-low block uVelebhayi naye end up ngokwe-10 but for uba se-reserve ndi understand ezinye teams azenzani xa uyi-leader ayisakwazi ukudlala nge-low block bazafuna ukudlalisa ngolento bathi lento i-highline ulapho ngoDupreez noVelebhayi basebenza khona because bafuna igoal bayapressa then uzisa uDupreez ezisilento i-substitute sub uzisa uVelebhayi as a sub. So when you're playing with these small teams
they enjoy ukuhlala emva, absorb pressure, then they start attacking xa bewine iball. So Yeah. i-penetration yakho udinga players who can play. That is why starting lineup is mainly occupied by players who can play, not players who can run with the ball. We just play, then totally gaps, then it's totally cold. Then when it's totally cold, they will start coming at us. Then that's where everyone's up and okay, Velepai, Kawoma or to please Kawoma, so counter attacking because befunela goal because they have a lead. Yeah, but in saying and there's Tony Pan, so footy was no support against the right evakala umkhulu. Mandu nikugqibezela okanye uzafuna usupporta esakho esitele because kodwa esakho ngingakubamba na ngo5 minutes. Indaba kwesisamo into bana mandidlale kanje into bana ngoku ama player eKaizer Chiefs seyuza into bana adlale lamanga swadlalayo ngoba ngamanga wodwa lawa swadlalayo ngalanza muwacima ke unake so asikize ngizarapha sikisiya. So ke ngoku ilonto leyo enqonda into ba okay kuyo yonke lento lena ngoba siyayazi umabuwa into bana ugudi kanjani kakhulu vele mayidibene nondlovu uyayazi nje kwakuMaritzburg oko njena beshayina nje bobabili and then ke ngoku sizoba nezindwana through umabuwa namakiller passes yonke lonto le hlezi umabuwa ngoba ke uyakwazi umbeka as a target man, uyakwazi into bana abe si strike umabuwa ngoba utility. So it is why endenda mfaka phaya ngoku kuyo yonke lento le esichoyo lendlela lena iChiefs edlala ngakhona. So singathini thina i-results the weekend ngoba ke ifikile nansi 15 and Sunday. Hayi mna to be honest but if the Chiefs okanye zizandibulala for this, I don't see us winning that game on Sunday ne. I don't see us because there's a lot of pressure go coach. They will want to prove ilento, they will want to prove a point yabo. They will yabona ke ebholini the moment you are under pressure ne, then when you succumb to that pressure then you are going to lose everything yabo. So I don't see us winning that game. The best result is as Fumanapa is a draw, a lively draw. That's my view. Or if not, the score line. I'm not good when it comes to predicting the score line, but I would say it's 1-1. 1-1. Yes. All right. Mna ndibona nje 1-0. Win the Chiefs. Win the Chiefs. That will be good. Ukusave imsebenzi ocoach bethu bangabetha zifans because if bangabetha sidlalela kwana sidlalela ekhaya esiwasithi straight yo inamba amapolisa kuzafuneka ibe ninzi pha and nama support ngathi abazubakho hayi bazaba khona kudlala esiwasithi but ucoach nabo coach funeka ucoach ayeze funeka ufumane bodyguard. Mna manje ndiba no coach wakhe Chiefs manje ngafumana amagarabha oqhuba izikuta ngoku akusekho safe. Ungathi ubhizi coach apha uvele empty kule ndawo. Yabona amakla helmet yezikuta nokhumshe ngako coach Chiefs. Otherwise ayakho safe. Alright ke ndiyabulela coach Tso bamakazo zozibini ke Nkosi yami. Nditsho njena ke ndithi ke nawe unalo ilungelo lento bana you can predict iscore into bana iChiefs izawina ngabani okanye iChiefs izakwenza kanjani nje yonke nje starting lineup sethu esisibekile na unalo ilungelo lento bana ufake sakho obona into bana engathi singcono asiphikisane nawe akuliwa namntu akhethwa buso bamntu ndingilindile ndikumbaha ngumsobo yena kumnikazi wenkundla nditho nje ke mntana sekhaya ndithi lento asiyo yamo yeyomphakathi uzukhumbule ke mntana sekhaya into bana ke uthetha neXhosa commentator number 1 only nguye ke lona ke Nkosi yami oseke ke wawina kwikasi Ballon d'Or unayo indebe yakhona kuba bamthethwa nayi le voice unayo indebe yakhona nditsho njena ke yilento ndithi ke ndimele le Israel and ke ndinimele ke bahlobo bami injalo nje makube Xhosa makube hele. Siyabulela mhlekazi.
Ndake